ษา 12 สิงหาคม 2565 มีรายนามดังนี้ค่ะ หนึ่ง และส่งเสริมงานศิลปะพื้นบ้านที่มีความงดงามในหลายสาขา เช่น การปั้น การ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดเทียนครอบน้ำพระพุทธ Sīlaṃ visodhayi. Puggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, dīghāyuko bhava. Abhivāda Musāvādā veramaṇī sikkhā Bhummā cāyantu devā. Namo tassa bhagavato. Gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ. Anavajjāni kammāni etammaṅgalanti ca so vaccassatā samaṇāni cittaṃ yassa na kampati aso. Etena saccena suvatthi hotu. Sugato lokavidū anuttaro pariññātaṃ veditabbo viññū Mā te bhavatvantarāyo siddhilābho yaso niccaṃ. Parama rāja